hallef Stonn virum Match sech waarm maachen ass déi optimal Virbereedung op de Match an ass schonn definitiv e grousse Facteur deen een och net z'ënnerschätzen ass. Et ass mir eng Freed Iech hei erëm um Déifferdeng 03 TV kënnen ze begréissen. Eis Theme vun haut sinn déi 4 lescht gespillte Matcher vun eiser éischter Ekipp an da geet et weider mat der Säit Publicitéit an zum Schluss e klengen Interview mat zwee vun eise Spiller. D'Championnat ass voll am Rullen an et muss ee soen, eis Jonge verteidegen sech och zimlech gutt, well vun deenen 9 gespillte Matcher hu se der dovunner 6 gewonnen, zwee gläich gespillt an ee leider verluer. E klenge Réckbléck op deenen 3 leschtgespillte Matcher vum Championnat an de Match vun der Coupe de Luxembourg. Zu Millebaach war vu vir era gewosst, datt et schwéier a muscléiert géing ginn. Berouegend war do awer de séieren 'Eent Null' fir eis Faarwen. Mee leider ass et awer net mat där Vitess weider gaangen an et koum zu deem erwaart schwéiere Match bis zum Schluss. Erléisend war dann den 2, 0 op Fräistouss hin kuerz viru Schluss. On savait que ça allait être difficile. De toute façon, tous les matchs euh, vont être compliqués. Euh, on n'a eu que des matchs compliqués. On n'a pas euh, déroulé tous les matchs, mais euh, au final, on prend à chaque fois les trois points. Et on reste invaincu, on est toujours euh, premier pour l'instant. Donc euh, c'était un match difficile, surtout par le temps. Une grosse chaleur, mais on est voilà, une grosse débauche euh, d'énergie. Et puis on a fait le travail, les, tous ceux qui, sont, qui ont joué ont fait le travail et ont fait les efforts nécessaires pour, euh, pour avoir les trois points. Euh, après le 1-0 que tu as marqué, euh, comment que c'était qu'on n'a pas pu con euh, concrétiser plus tôt Ouais, on a eu les occasions pour, euh, pour en mettre une avant avec euh, Andy sur la première occasion, mais bon c'est comme ça. Ils ont eu euh, aussi d'autres occasions. Euh, ils auraient pu ouvrir la marque euh, avant la nôtre. Heureusement pour nous, on a ouvert le score. Bah, J'ai mis une tête euh, bien placée, donc euh, impeccable. Encore un but de la tête pour moi, ça fait, euh, ça fait le troisième, donc c'est cool. An der Coupe géint Schëffleng ass de Match mat enger 5, 1 Victoire fir den FCD 03 ausgaangen. No enger séierer Féierung huet de Liichtsënn eis Ekipp befall an doduerch huet de Géigner nach virun der Paus erëm an d'Spill fonnt. Wéi do och nach de Swistek mat Giel-Rout vum Terrain gesat ginn ass, huet een als Déifferdenger Supporter Zweifel un enger Qualifikatioun kritt. Mee mat Panache hunn déi verbleiwend 10 Spiller de Match awer nach fir déi Rout-Schwaarz gutt iwwer d'Bün bruecht. Ganz gutt erëm ugaangen an du hu mer erëm bëssen nogelooss. Wéi ass dat ëmmer méiglech? Ech weess et selwer net. Also mir hunn déi éischt 30 Minutten hu mer wierklech gutt gespillt, Drock no vir gemaach. Herno nom 10, 0 hu mer komplett alles agestallt, hunn eis zréckfale gelooss, ech weess och net firwat, an du hunn si de Gol geschoss an du hu mär herno nach geziddert. Bah on a commencé le match comme vous dites très bien. Après peut-être euh, en étant la coupe, en ayant enchaîné les matchs, il y a peut-être eu inconsciemment une baisse de forme de l'équipe. Après euh, ce qui est normal, on prend le but juste derrière. Ça nous fait douter, on sait que les matchs de coupe c'est toujours compliqué. À Chifflange ici c'est quand même compliqué de venir gagner. C'est une belle équipe qui je pense n'est pas à leur niveau aujourd'hui. Mais après on a su rectifier le tir en deuxième mi-temps. On a changé un peu tactiquement, on est allé chercher un peu plus haut et je pense que ça a fait la différence euh, à la fin de ce match. Et comment tu te plais à Differdange pour l'instant Bah, très bien, on fait, euh, je fais une très belle adaptation. Le, les joueurs m'ont bien intégré. Je pense à des Franzoni qui m'ont pris sous leur aile, des bons joueurs qui sont là depuis un moment. Ils ont su me mettre tout de suite dans le bain et me préparer euh, à la BGL. An du hues haut erëm eng Kéier e Gol geschoss. Wéi bass de domadden zefridden a mat denger Leeschtung elo an der Saison? Bon, ech mengen, bis elo kann een net kloen. Mär sinn déi Éischt, also punktgläich mat Nidderkuer. Bis elo huet alles gutt geklappt. Och mat menge Goler hunn ech mol heiansdo Decisioune gemaach, mee am Moment sinn ech mol zefridde mat der Saison. Déi éischt Néierlag gouf et géint den Noper Péiteng mat 2, 3. Eis Ekipp koum ni sou richteg an d'Spill an stoung géint eng gutt opgeluechten Ekipp ni richteg um Terrain. No engem 0, 1 Réckstand konnten den Trainer Paulo Amodio an seng Spiller nach ausgläichen, mee sinn duerno rëm mat zwee Goler a Réckstand geroden. Och e leschte Kraaft a konnt näischt méi un der éischter Néierlag fir dës Saison änneren. Paulo, déi éischt Defaite, wat hu mer haut falsch gemaach? Wat hu mer falsch gemaach? Net all ze vill. Ech mengen déi aner, mir hu géint eng gutt Péitenger Ekipp gespillt, déi, déi, jo, déi och voller Confiance ass an déi schnell Leit hunn op enger Säit. Nee, mir hu géint eng gutt Péitenger Ekipp haut verluer. Méi, méi war do net ze maachen. Ech mengen, mir kommen eng Kéier erëm nom eent Null an dann, jo, hu mer eng, eng kleng Boulette do maache gelooss, mee dat kënnt vir op dësem Terrain. Ech mengen, op dësem Terrain spillt ee vläicht och net ëmmer, net ëmmer zeréck. Dann e Fräistouss, dann e Fräistouss, wou mer, jo, wou d'Zouuerdnung do war. déi net, jo, déi net agehale ginn ass. Mä am grousse Ganzen, ech mengen, mir hu 16 Punkten, datt eng Kéier e Géigner kënnt, datt mer eng Kéier verléieren, dat ass ganz normal. An ech mengen, mir hunn haut verdéngt verluer an géint eng gutt Péitenger Ekipp. Mats, e ganz penibele Match haut mat enger éischter Defaite. Wéi hues de dat Ganzt gesinn? Jo, dat ass richteg natierlech. Ech muss soen, Et ass batter fir d'Ekipp, well ech mengen, si hunn 3 Goler geschoss a si haten am Fong keng richteg Occasioun iwwer de ganze Match. Mir hunn se am Fong selwer an de Match bruet, Phase arrêtée an esou weider an einfach duerch kleng Konzentratiounsfeeler hu mer si staark gemaach. An jo, mee gutt, mir maachen eise Wee an mir hiewen de Kapp elo an dann attackéiere mer den nächste Match erëm. Sou als Aussestehenden, wéi hues du haut de Match gesinn mat der éischter Defaite vun eiser Déifferdenger Ekipp? Jo, et ass natierlech traureg, dass mer haut verluer hunn. Et muss een awer natierlech soen, dass si haut einfach besser ware wéi mir. Si haten natierlech och Chance beim 2, 1. Dat kann ëmmer geschéien. Andrea hat einfach Pech, den Terrain huet och net gehollef, mee insgesamt waren se einfach besser an haut verdéngt gewonn. Ok, wéi wäit ass et mat denger Blessur? Kënne mer erëm geschwënn hoffen, dass mer dech erëm um Terrain gesinn? Jo, also ech hoffen, dass ech deemnächst erëm spille kann. Ech ka lo keen genauen Datum soen. Mee ech hoffen nach virun der Wanterpaus spillen ze kënnen, jo. Déi éischt Néierlag gouf et géint den Noper Péiteng mat 2, 3. Eis Ekipp koum ni sou richteg an d'Spill an stoung géint eng gutt opgeluechten Ekipp ni richteg um Terrain. No engem 0, 1 Réckstand konnten den Trainer Paulo Amodio an seng Spiller nach ausgläichen, mee sinn duerno rëm mat zwee Goler a Réckstand geroden. Och e leschte Kraaftakt konnt näischt méi un der éischter Néierlag fir dës Saison änneren. Paulo, déi éischt Defaite, wat hu mer haut falsch gemaach? Wat hu mer falsch gemaach? Net all ze vill. Ech mengen déi aner, mir hu géint eng gutt Péitenger Ekipp gespillt, déi, déi, jo, déi och voller Confiance ass an déi schnell Leit hunn op enger Säit. Nee, mir hu géint eng gutt Péitenger Ekipp haut verluer. Méi, méi war do net ze maachen. Ech mengen, mir kommen eng Kéier erëm nom eent Null an dann, jo, hu mer eng, eng kleng Boulette do maache gelooss, mee dat kënnt vir op dësem Terrain. Ech mengen, op dësem Terrain spillt ee vläicht och net ëmmer, net ëmmer zeréck. Dann e Fräistouss, dann e Fräistouss, wou mer, jo, wou d'Zouuerdnung do war, déi net, jo, déi net agehale ginn ass. Mä am grousse Ganzen, ech mengen, mir hu 16 Punkten, datt eng Kéier e Géigner kënnt, datt mer eng Kéier verléieren, dat ass ganz normal. An ech mengen, mir hunn haut verdéngt verluer an géint eng gutt Péitenger Ekipp. Mats, e ganz penibele Match haut mat enger éischter Defaite. Wéi hues de dat Ganzt gesinn? Jo, dat ass richteg natierlech. Ech muss soen, dat ass batter fir d'Ekipp, well ech mengen, si hunn 3 Goler geschoss a si haten am Fong keng richteg Occasioun iwwer de ganze Match. Mir hunn se am Fong selwer an de Match bruet, Phase arrêtée an esou weider an einfach duerch kleng Konzentratiounsfeeler hu mer si staark gemaach. Jo. Mee gutt, mir maachen eise Wee an mir hiewen de Kapp lo an dann attackéiere mer den nächste Match erëm. Sou als Aussestehenden, wéi hues du haut de Match gesinn mat der éischter Defaite vun eiser Déifferdenger Ekipp? Jo, et ass natierlech traureg, dass mer haut verluer hunn. Et muss een awer natierlech soen, dass si haut einfach besser ware wéi mir. Si haten natierlech och Chance beim 2, 1. Dat kann ëmmer geschéien. Andrea hat einfach Pech, den Terrain huet och net gehollef, mee insgesamt waren se einfach besser an haut verdéngt gewonn. Ok, wéi wäit ass et mat denger Blessur? Kënne mer erëm geschwënn hoffen, dass mer dech erëm um Terrain gesinn? Jo, also ech hoffen, dass ech deemnächst erëm spille kann. Ech ka lo keen genauen Datum soen, mee ech hoffen nach virun der Wanterpaus spillen ze kënnen, jo. A lo kucke mer eis e puer flott Immobilien un vun der Immobilière Béi. En Interview mat zwee vun eisen Spiller, ugefaange mat der Nummer 19, den David van der Broek, an da geet et weider mam Spiller Nummer 14, den Ceruti Sia. C'est une, une structure que j'apprécie tout particulièrement avec un cadre quand même malgré tout un peu un peu familial. C'est un club dans, le, dans lequel je me sens super bien, dans lequel j'étais super bien accueilli surtout euh, et dans lequel je, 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 je continue de, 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 de travailler dans une certaine sérénité. Bah, le doyen euh, oui il faut bien à un moment donné on, on, bon il y a, il y a l'âge qui est là euh, après bon si je peux apporter euh, un, un petit plus d'expérience à l'équipe évidemment je le fais avec euh, avec beaucoup de plaisir euh, après pour dresser un, un bilan de, du cadre actuel je, je pense qu'il y a beaucoup de talent euh, on a des, des, des jeunes joueurs euh, en devenir euh, des joueurs qui font partie no notamment des, des, des équipes nationales de, de jeunes ou qui ont fait partie des équipes nationales de jeunes euh, des joueurs qui ont besoin d'apprendre encore qui ont besoin d'engranger un maximum de minutes de jeu et, euh, et je pense qu'ils sont ils sont ils sont dans le bon cadre pour ça car euh, car cette année tout particulièrement euh, on fait appel vraiment à, à beaucoup de joueurs du cadre tout le monde est, est concerné et, euh, et je l'espère le restera jusqu'à la fin de saison Concernant l'avenir de l'équipe, euh, il va falloir euh, il va falloir continuer à travailler euh, semaine après semaine et voire match après match. Euh, ça sert à rien d'essayer de, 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 de se faire des projets. On a fait une, une très bonne entame de, de, de championnat ici cette année. On doit, on doit continuer à travailler sur, euh, sur nos points faibles et continuer à essayer d'améliorer aussi nos points forts. Euh, ça passe par, un, par une remise en question quasi journalière et, et seulement dans ces conditions là nous arriverons à, à, à reproduire ce que nous avons déjà fait depuis le début de saison c'est à dire accrocher le, le podium de la BGL attention que ça va ça va très très vite à la fois vers le haut mais ça peut aussi aller très très vite vers le bas et c'est la raison pour laquelle cette remise en, en question est vraiment est vraiment nécessaire de la part de la totalité des joueurs euh, moi le premier les, les jeunes également euh, qui peuvent apporter un plus euh, un plus à l'équipe et alors euh, d'un point de vue euh, personnel euh, je me sens encore très très bien euh, j'ai les jambes qu'il faut je prends toujours autant de plaisir sur le terrain alors euh, alors voilà j'en profite un maximum je continue de travailler dur tant que tant que mon corps le permet et pour le moment je dois dire que que c'est vraiment c'est vraiment très bien Ouais, mon menu préféré je vais pas je vais pas aller chercher bien compliqué euh, un bon spaghetti bolo c'est euh, c'est déjà très bien sinon un, une, une bonne pièce de viande un bon steak c'est top aussi ich habe damals ja ähm, mein, mein, meinen ersten Profischritt sage ich mal in Deutschland gemacht in der zweiten Bundesliga und ähm, der Durchbruch da hat nicht so optimal funktioniert wie ich mir das vorgestellt habe und ich wollte halt schon immer der ausländische Fußball hat mich hat mich immer sehr interessiert gehabt und ähm, so wie der Fußball so wie der Sport halt ist gibt es da manchmal Situationen die man selber nicht erwartet hat und äh, daher bin ich jetzt in Luxemburg gelandet und in Luxemburg ist das Positive was was mir besonders gefällt halt ähm, dass das eine große Plattform ist das heißt dass man sich hier auf jeden Fall gut zeigen kann der luxemburgische Fußball hat mich daher auch positiv überrascht und ähm, ja das geht relativ schnell im Fußball dass man dann irgendwo landet wo man es normalerweise nicht erwartet hat ähm, ich fühle mich gut mittlerweile sehr gut angekommen bin ähm, habe mich auch relativ gut eingelebt. Und äh, wurde auch super aufgenommen. Also ich habe mir hier gar keine, gar keine, gar keine Probleme gehabt. Die Spieler haben es mir relativ einfach gemacht, mich hier einzuleben. Und äh, im Großen und Ganzen alles super. Ich bin mit meiner Leistung relativ zufrieden. Ähm, weiß auf jeden Fall, dass es im Fußball nie genug gibt. Daher ähm, weiß ich, dass es da normalerweise auch noch mehr zu, zu machen gibt. Ähm, bin, bin im Großen und Ganzen zufrieden, nur äh, natürlich habe ich meine Zeit gebraucht, um hier reinzukommen. Ist natürlich was ganz Neues, direkt ins Ausland zu kommen und ähm, fand aber, dass es relativ gut und relativ einfach ging. Und äh, was ich jetzt machen muss, um weiterzumachen, um, um voranzukommen, ist einfach nur zu arbeiten. Der Sport ist Arbeit. Ähm, meine Lieblingsspeise ist natürlich, ähm, also ich sage jetzt beispielsweise vor dem Spiel. Vor dem Spiel sind es natürlich Reis und Nudeln, was man normalerweise isst vor dem Spiel. Aber ansonsten Mamas Küche. So, Mamas Küche ist natürlich das beste Essen, die beste Speise. Ist egal, was Mama kocht, ist immer lecker. Mir sinn erëm leider um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Ech hoffen se huet iech gefall a wann der déi nächst Kéier erëm wëllt dobäi sidd, da gi mir iech Rendez-vous fir den 15 November. Sou dir léif Zuschauer wënschen iech nëmmen dat Bescht. Äddi, bis dann. Här vum FC.